Республикада кӱскі хыра тоғыстары иділ парды. Амды аймахтарда аал хонинда істенчеткен улусты таныхтир тус читті. Андағ пайрамнығ чыылығларның пірсі ирткен пу наада Алтай аймаандағы культура туразында. Аалҷылар санында аал хони предприятиелерінде аймах тоғыс апарчатхан кізілер. Алтай аймаанда ла пу кӱнде сигіс пірігіс саналча, ол санда Алтай, Аршан, Андреевская, ідӧк 45 фермер хони тоғынча. Ӧӧн кӧстеглер олох ла, тоңастығлар одыртары паза маллар ӧскірері полча. Пӱӱл часхыда ла 20 муң азыра гектар чир салылған, че чыл сидік полғаннаң предприятиелерге хоныхтарға уғаа аар чуххан. Пастап харлығ часхы полған, анаң хуруғ чайғы. Алтай пірігістің не 200 гектар чирінде тамах кӧй парған. Кӱскіде тізең хыра тоғыстарын кӱннең пылазып толдырғаннар, че маңнанғаннар, хысхыға Алтай аймааның прай хоныхтары тимделер. Прай сельхозпредприятиелер, наверное, пір сидік. Ам солярка пазы уғаа пӧзік. Пӱӱн мағаа 1 литр солярка ал поларға, 2 литр чарым сӱт саап аларға кирек, анаң садызарға кирек. 1 литр солярка ал полар ӱчӱн. Ам хысхы солярка 52 салковай турча, сӱт 20 салковай турча. И мындағы ценалардаң піс посевной кампания иртіп полбаспыс. Алтай аймаанда маллар ӧскірері чахсы парча. Чон мӱстіглернің саны ла 736 пасха хозылған, хойларның 2029 пасха. Кӧп сыбызын итке позытчалар, олох туста інектер салча ікі пірігісте. Аттарнаң айғасчатхан хоныхтар саны ӧсчеткені таныхталча, ідӧк сосхаларны ӧскіріп пастапчалар. Мында хазна саринаң полызығ пирілчеткенін таныхтирға кирек. 2018 чылда ла республика бюджедінең 72 миллион салковай субсидия позыдылған. Ол санда 25 миллион фермерлерге. Че аал хонинда істенчеткен улустың кӱстенізі чох мындағ салтарлар полбасчах. График мағат, выходнойлар ба, пирчелер, зарплата вовремя пирчелер. Ну, мағат тоғыс. Дояркалар чӧрчелер, машина тасча пісте, скотниктер тоғынчалар. Берёзовканың пістің нинҷе ікі кізі. Пайрамнығ чыылығның ӧӧн чардығында тӱзімніг, чахсы тоғынған устағҷыларны паза тоғысчыларны алғыстап, оларға аарластығ пічіктер читіргеннер. Иң артыхтарын тізең республикада иртер аал хони тоғысчыларының кӱнінде 23 ноябрьда таныхтирлар.